Lero panyasa voice box tafanibwiretseni kulankhula kwa bambo Chipabex amene akuwapempha Malawi kuti chonde tisakhulupirira zina zilizonse zimene tikuziona ma social media. Mukafuna malizatsi otsimikizika otsatira chisankho cha dzulo pa 16 September, chonde kamvetsereni ma wireless odziwika bwino kuno kwathu Malawi monga MBC TV, Times Television, Zodiac, kandi ma newspaper odziwika bwino ku Malawi kunoko monga The Daily Times komanso Nation. Musangomvera wina aliyense amene akubweretsa malizatsi osatsimikizika. Chimodzimodzinso ife pano panyasa voice box tilibe kuthekera kopanga verify malizatsi achisankho, timadaliranso ma newspaper ena monga Times komanso Nation Online kuti kumene kuja akalengeza ifenso kuno tikuwuzeni kuti ayi malizatsi ayenda chonchi. Simudzationa ife anyasa voice box tikulengeza malizatsi amene ifeyo patokha sitingatsimikize kuti malizatsiwo ndiwoona kapena ndiwoonama. Titi kalimodzi pano tamvera Chipabex kuti bwanji tipakamaliza mutuza maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Zina la ine tili Chipabex mtalibani kuchokera pano pa MH Mongedwa Prondengu na Mura Boys. Ndifuna ndichenjeze Amalawi nonse amene mupeza pa social media. Pa social media pano pabwera boza lalikulu limene likuchitika loti mpaka anthu ena ayamba ena kuvina ena kusangalala kumene kuli kusasata malamulo achisankho za ulendo uno. Pale achinyamata amene mwangopeza timafunda mwa BBC pompo mpano simukuzowa kuti ziko limayenda bwanji kapena zimayenda bwanji zinthu. Pa chimenechi ndifuna ndikuchenjezeni abalanga olemekezeka, mukafuna kumva malisazi eni okhuzana zimene zisankho zimukuyendera, tafunsani munthu amene ali nazo nkhani za pa Zodiac, pa Times kapena ma video amene akulankhulidwa pa ma TV kapena ma wireless. Apo mumva malipoti oyenera. Pali video imene kuthamanga akuwerenga ma zijeni zimavoti kuti ya 29 anthu awapeza ijeni 19 chanchani akuwina ndipita zima video zimene zitanza kale za 2019 zimene zikuyenda panopa za 2019 amwene zinthu sanayambe kuonesa ma video ndipo maderena makesi panopa akuyaka akuonesa zinthu za kale zoti maijeni kulibe. Nde chonde musakhulupirire zinthu za ma social media ndi anyamata mababa show ndi amene akulemba zimenezi. Anyamata omwe okutisa ma sim card ndi amene akulemba zimenezi. Ndi chonde izi zimene akuna kuti ayi kumachinga apeza APM mwakuti kulilongwe apeza nde funso lonse kumene kuti kodini a TV wo angamatenge msonkhano wapita mutalika wakalikale nomauonesa ndikumalangulira. Kutenga msonkhano wapita mutalika kuyenda pa nsewu ndikumatenga audio icho nkumayilangulira a TV kuti ife nditolangani akusogola ndipita 60 points ukasiya kwenikweniko chakwera wapeza 4000. Mukhumudwa nazo tu izi. Musanena kuti akubera lisango. Ulendo uno palibe munthu amene akubera lisango. Koma izi mukuvera ma groups. Izi zimene akusogozani nkumapakata noti kumakono kuna madata. Pamene pazibwera malisazi eni mupeza kuti mulibe data ena liyonse. Mupeza kuti mulibe data ino aliso muyamba kufunsa ma group. Timisani data yanuyo musungire malisazi mumve mmawa okhuzana pa Times, okhuzana mu radio musiyana okhuzanaso zoma zibwera mumafoni izi zomalemba anyamata ako. Kodi kulemba anyamata kumalemba mumafoni omwemo ndeni kumakhulupirira zimenezi. Report kumabwera ukakuonesa msonkhano wapita inu mtolangani amapanga zimenezi. Malivoti azisankho amapanga zimenezo. Zinazi ndi zinthu zina zoti zinachitika 2019 akumatenga zimenezo nkumaolengera nkumaponya mafoni. Kumagugula zimene zija nkumaponya magrupu inu nkumana kuti akusoka ndipita nkumasangalala. Mukhumudwa nazo izi upezeni mtimawo. Zisankho zikadawerengedwa chifukwa mmadera muja mwafunidwa apolisi kuti mukhalenda chitetezo kuti kusabwera anthu osokoneza, musabwera anthu achiwembu, chifukwa mmalo muja ayika asilikali kuti kusakhala achiwembu, kusakhala osokonezedwa. Zimenezo cholinga chokuti zisankho zija ziwerengedwe mwachifatsi Amalawi awauze chilungamo kuti owina ndi ndani. Nde izi zimene mumapera anyamata omababa show anyamata okanga matrolewa achina ntanyi okanga matrolewa izi mukamamva malipoti eni muyamba kukhulupirira kuti akuberani. Zisankho palibe kubera ulendo uno ndipo sakubera. Palibe zisankho zimene zinawulusidwa nkumana kuti wakuti wapeza mavoto akuti akumaonesa msonkhano akumaonesa nkumaolangulira msonkhano uja kumana kuti wakuti wapeza malipoti palibe.
malipoti ndi amene ine ndamva kuchokera pa TV akunena kuti akusokola dera limenelo, asokola Peter nambala 1, namba 2 Tupere Bakili Muzi, namba 2 Chakwera. Poti zangoyambika mavoti wa mpakana mawa, malipoti akubwera mpakana kufika kuti pamene basi tamaliza. Ndi zambirizi muzazitengera Nyamata chonde abalanga olemekezeka m'magulupu yena musayamba apa kugwa pasi khala ndi mapipi zindungo kuna mizanzi zaboza. Ndithu malipoti abwera mawa osimikiza, malipoti oyenera mumvere m'maradio amene muli ku Malawi. Tcherani maradio, muchoke pa social media, chokani pa social media muchere maradio. Maradio ndi amene azikuza nzenizeni osatiza mmafoni za anthu amamobiserowa. Chonde chenjezo langa ndi limenelo. Zisango sizulusidwa mmafoni, ma WhatsApp. Zisango zimaulizidwa pa WhatsApp, pa Facebook, zimaulizidwa pa wireless, zimaulizidwa pa TV. Ndechina chilichonsecho muchimvera pa TV. Anyamatawa ogwira ntchito mababa shopuwa musamvere ndithu. Ziko mwaona apanga edit ijeni sodiaki ndikumalemba mpakana kuifa sodiaki nkumalankhula ndikumasindati mauticha kodi mafoni watamvanga zinthu ndikumasindati mauticha kakati pa sodiaki inu nkumamvera zimene zita. Cherani ma wireless zimene muziona pa wireless zo pangani record muzatumiza Malawi osatiza ma social medias mungokhala ndi stress zinthu zopanda pake. Iye nichipakira Taliban mango kulangizani kuti chonda abalanga olemekezeka musaononge madata chifukwa chomvera anthu amma social media.